Księga piąta, kłótnia. Wojski, chlubnie skończywszy łowy, wraca z boru, a Telimena w głębi samotnego dworu zaczyna polowanie. Wprawdzie nieruchoma siedzi z założonymi na piersiach rękoma, lecz myślą goni zwierzów dwóch. Szuka sposobu, jakby razem obsaczyć i ułowić obu, hrabiej Tadeusza. Hrabia, panicz młody, wielkiego domu dziedzic, powabnej urody już trochę zakochany. Cóż, może się zmienić. Potem, czy szczerze kocha, czy się zechce żenić z kobietą kilku lat starszą, niebogatą, czy mu krewni pozwolą, co świat powie na to. Telimena tak myśląc, z sofy się podniosła i stanęła na palcach. Rzekłbyś, że podrosła. Odkryła nieco piersi, wygięła się bokiem i sama siebie pilnym obejrzała okiem. I znowu zapytała o rady zwierciadła. Po chwili wzrok spuściła, westchnęła i siadła. Hrabia pan. Zmienni w gustach są ludzie majętni. Hrabia blondyn. Blondyni nie są zbyt namiętni. A Tadeusz? Prostaczek, poczciwy chłopczyna, prawie dziecko. Raz pierwszy kochać się zaczyna. Pilnowany niełacno, zerwie pierwsze związki. Przy tym dla telimeny ma już obowiązki. Mężczyźni, póki młodzi, chociaż w myślach zmienni, w uczuciach są od dziadów stalsi, bo sumienni. Długo serce młodzieńca prostej dziewicze chowa wdzięczność za pierwsze miłości słodycze. Ano rozkosz i wita i żegna z weselem jak skromną ucztę którą dzielim z przyjacielem Tylko stary pianica gdy już spali trzewa brzydzi się trunkiem którym nazbyt się zalewa Wszystko to Telimena dokładnie wiedziała bo i rozum i wielkie doświadczenie miała Lecz co powiedzą ludzie Można im zejść z oczu, w inne strony wyjechać, mieszkać na uboczu, lub co lepsza wynieść się całkiem z okolicy. Na przykład zrobić małą podróż do stolicy, Młodego chłopca na świat wielki wyprowadzić, Kroki jego kierować, pomagać mu radzić, Serce mu kształcić, Mieć w nim przyjaciela, brata. Nareszcie użyć świata, póki służą lata. Tak myśląc po Alkowie, śmiało i wesoło przeszła się kilka razy. Znów spuściła czoło. Warto by też pomyśleć o hrabiego Losie. Czyby się nie udało podsunąć mu Zosie, nie bogata, lecz za to urodzeniem równa, z domu senatorskiego. Jest dygnitarzówna. Jeżeli by do skutku przyszło ożenienie, Telimena w ich domu miałaby schronienie na przyszłość krewna Zosi i hrabiego swatka dla młodego małżeństwa byłaby jak matka. Po tej z sobą odbytej stanowczej naradzie woła przez okno Zosię, bawiącą się w sadzie. Zosia w porannym stroju i z głową odkrytą stała trzymając w ręku podniesione sito. Do nóg jej biegło ptastwo. Stąd kury szurpate toczą się kłębkiem, Stamtąd kogutki czubate wstrząsając koralowe na głowach szyszaki i wiosłując skrzydłami przez bruzdy i krzaki szeroko wyciągają ostrożaste pięty. Za nimi zwolna indyk sunie się odęty, sarkając na gderanie swej krzykliwej żony. Ówdzie pawie, jak tratwy długimi ogony sterują się połące, a gdzie gdzieniegdzie z góry upada jak kiść śniegu gołąb srebrnopióry. W pośrodku zielonego okręgu murawy ściska się okrąg ptastwa. Krzykliwy, ruchawy, opasany gołębi sznurem na kształt wstęgi białej, środkiem pstrokaty, w gwiazdy, w cętki, w pręgi. Tu dzioby bursztynowe, tam czubki z korali, wznoszą się z gęstwi pierza jak ryby z potwali. Wysuwają się szyje i w ruchach łagodnych chwieją się ciągle na kształt tulipanów wodnych. Tysiące oczu jak gwiazd błyskają ku zosi. Ona w środku wysoko nad ptastwem się wznosi. Sama biała i w długą bieliznę ubrana kręci się jak bijąca śród kwiatów fontanna. Czerpie z sita i sypie na skrzydła i głowy ręką jak perły białą, gęsty grad perłowy krup jęczmiennych. To ziarno. Godne pańskich stołów robi się dla zaprawy litewskich rosołów. Zosia je wykradając z szafy ochmistrzyni dla swego drobiu szkodę w gospodarstwie czyni. Usłyszała wołanie. Zosiu! To głos cioci. Sypnęła razem ptastwu ostatek łakoci, a sama kręcąc sito jako tanecznica bębenek i w takt bijąc, swawolna dziewica jeła skakać przez pawie, gołębie i kury. Zmieszane ptastwo tłumnie furknęło do góry, Zosia stopami ledwie dotykając ziemi zdawała się najwyżej bujać między nimi. Przodem gołębie białe, które w biegu płoszy, leciały jak przed wozem bogini rozkoszy. Zosia przez okno z krzykiem do alkowy wpadła i na kolanach ciotki zadyszana siadła. Telimena całując i głaszcząc pod brodę, z radością zważa dziecka żywość i urodę. Bo prawdziwie kochała swą wychowanicę. Ale znowu poważnie nastroiła lice, wstała i przechodząc się wszerz i wzdłuż alkowy, dzierżąc palec przy ustach tymi, rzekła słowy. Kochana Zosiu, już też całkiem zapominasz i na stan i na wiek twój. Wszak to dziś zaczynasz rok czternasty. Czas rzucić indyki i kurki i to godna zabawa dygnitarskiej córki. I z umurzaną dziatwą chłopską już dowoli napieściłaś się. Zosiu, patrząc, serce boli, opaliłaś okropnie płeć, czysta cyganka, a chodzisz i ruszasz się jak parafijanka. Już ja temu wszystkiemu na przyszłość zaradzę. Od dziś zacznę. Dziś ciebie na świat wyprowadzę. Do salonu, do gości. Gości, mamy siła. Patrzaj, żebyś ażebyś mnie wstydu nie zrobiła. Zosia skoczyła z miejsca i klasnęła w dłonie i ciotce, zawisnąwszy oburącz na łonie, płakała i śmiała się na przemian z radości. Ach, ciociu, już tak dawno nie widziałam gości. Od czasu, jak tu żyje skóry i indyki. Jeden gość, co widziałam, to był gołąb dziki. Już mi troszeczkę nudno tak siedzieć w Alkowie Pan sędzia nawet mówi, że to źle na zdrowie. Sędzia, przerwała ciotka, ciągle mi dokuczał, żeby cię na świat wywieźć. Ciągle pod nos mruczał, że już jesteś dorosła. Sam nie wie, co plecie dziaduś nigdy na wielkim niebywały świecie. Ja wiem lepiej, jak długo trzeba się sposobić panience, by wyszedłszy na świat efekt zrobić. Wiedz, Zosiu, że kto rośnie na widoku ludzi, choć piękny, choć rozumny, efektów nie wzbudzi, gdy go wszyscy przywykną widzieć od maleńka. Lecz niechaj ukształcona, dorosła panienka nagle ni stąd, ni zowąd przed światem zabłyśnie, w ten czas każdy się do niej przez ciekawość ciśnie. Wszystkie jej ruchy, rzuty oczu jej uważa, słowa jej podsłuchiwa i drugim powtarza. A kiedy wejdzie w modę raz młoda osoba, każdy ją chwalić musi, choć i nie podoba. Znaleźć się, spodziewam się, że umiesz. W stolicy urosłaś. Choć dwa lata mieszkasz w okolicy, nie zapomniałaś jeszcze całkiem Petersburga. No Zosiu, toaletę rób. Dostań tam zbiórka, nagotowane znajdziesz wszystko do ubrania. Spiesz się, bo lada chwila wrócą z polowania. Wezwano pokojowę i służącą dziewkę. W naczynie srebrne wody wylano konewkę. Zosia jak wróbel w piasku trzepioce się myje z pomocą sługi ręce, oblicze i szyję. Telimena otwiera petersburskie składy. Dobywa flaszki perfum, słoiki pomady. Pokrapia Zosię w koło wyborną perfumą. Woń napełniła izbę. Włos namaszcza gumą. Zosia ładnie pończoszki białe, ażurowe i trzewiki warszawskie białe, atłasowe. Tymczasem pokojowa sznurowała stanik. Potem rzuciła na gors pannie pudermanik. Zaczęto przypieczone zbierać papiloty. Pukle, że nazbyt krótkie, uwito w dwa sploty, zostawując na czole i skroniach włos gładki. Pokojowa zaś Świeżo zebrane bławatki uwiązawszy w plecionkę, daje telimenie. Ta, ją do głowy Zosi, przyszpila uczenie z prawej strony na lewo. Kwiat od bladych włosów odbijał bardzo pięknie, jak od zboża kłosów. Zdjęto puderman. Całe ubranie gotowe. Zosia białą sukienkę wrzuciła przez głowę. Chusteczkę batystową białą w ręku zwija, I tak cała wygląda biała jak lilija. Poprawiwszy raz jeszcze i włosów i stroju, Kazano jej wzdłuż i wszerz przejść się po pokoju. Telimena uważa znawczyni oczyma, Musztruje siostrzenicę, gniewa się i zrzyma. Aż na dygnienie Zosi krzyknęła z rozpaczy. Ja nieszczęśliwa, Zosiu, widzisz, co to znaczy żyć z gęśmi, z pastuchami? Tak nogi rozszerzasz jak chłopiec, okiem w prawo i w lewo uderzasz. Czysta rozwódka. Dygnij. Patrz, jaka niezwinna. Ach, ciociu, rzekła smutnie Zosia, cóż ja winna. Ciotka mnie zamykała, nie było z kim tańczyć. Lubiłam z nudy ptastwo paść i dzieci niańczyć. Ale poczekaj, ciociu, niech no się pobawię trochę z ludźmi. Obaczysz, jak się ja poprawię. Już rzekła ciotka, z złego lepiej z ptastwem niż z tym, co u nas dotąd gościło plugastwem. Przypomnij tylko sobie, kto tu u nas bywał. Pleban, co pacierz mruczał lub w warcaby grywał i palestra z fajkami. To mi kawalery. Nabrałabyś się od nich pięknej maniery. Teraz to pokazać jest przynajmniej komu. Mamy przecież uczciwe towarzystwo w domu. Uważaj dobrze, Zosiu, jest tu hrabia młody, pan dobrze wychowany, krewny wojewody. Pamiętaj, być mu grzeczną.